Patro, ecche amar Buddho bojor, 2524 bojor soler. Christian obo na, porikka guri inde. Bangla gona 1400 tarik pan. Tabe 6 tarik 11 mas 2020 Ingreji. Dhormo ar odhormo. Dhormo ortho olode diyan, odhormo ortho olode ekkan. Te dhormo ortho olode hene olo ekkan olo suk oide dhormo, ar ekkan olode duk oide dhormo. Te duk oide dhormo jodi tumi gotta do, joban thik age. Joban jodi thik no rago, ontore tumi siri palo, ontore tumi gyan palo, ontore tumi sotutto gyan lab goro, tahole tumi tomar osanto mone oi bipodot pori. Karon Debodotto siloban Rubajoli gorbe, Putro Buddho dangor pobu. Hi daktar suru diye elo. Te iyen gurinei guri hi hoide no begi oditto siloban. Muan ta oditto hara, Bhogoban Buddhore bipodot pelebatte poran hidi hoide manjore kormo gore. Sei karone Debodotto bego dangor bhokto hoide obiti norogot te bhukti oinei oi poran jekkari ani age. Sei karone ecche tumi so, ecche sara biswo moddhe je mohamari, je noli rog, rogor karone ecche je tumi dukko manuj, tumi ecche bojor moddhe sob somoi mile moro etton, hitte etton, sugo hoda hodonni, sugo hoda hodonni, ei rogor sistimani tarattun tenga poisa adai gorile dega jai na noi. Kintu baddhotar karone unnoti gorile poran bola suk santi ba mongol oite. Jonmo jonmantore no bujine nana prokar oporad gojjon. Oporade otit hoite bortomane otit onek nirukto oiyon, nirukto oiyon. Bortomane nirukto aro tumi bari dukko hor. Ei dugottun kibabe tumi ade oba, senotte ama guru bhante nana prokar pujo, nana prokar dan hoda, pujo hoda, silo hoda, bhabona hoda, choritro hoda, egodi diye goi. Tahole prabhati dibande yo, ar tole tole, ja hissu manuchunor chitto, ar mon chitto bidire, te manuchunore thik pele. Hintu prabhati dibande ekkan mul sikkha, dhormo hoda ekkan hona langi no pare. Hitte langi no pare, ar no pare, betto oi jai oi, nigo oi jai oi. Karon, ador hoda hi amar olode somot o bidorshon, bhabona, ba moitri bhabona hoda hona. Hintu sei bhabona hoda hone tara koi diyo, onokko manje no hola, bhante kor bolaccho, ami ostosil loinei, ponchosil pari no pare, ei je ami hub suge agon, je gurinei ami onek santi obo. Iye hoichen kritogota kiye no hoyni, ki karone no horon? Lokko ese sikke hoine, ekjone ene te bhormo hoy na. Bhormo hoy na, ortho hi? No horon. No horon mane Bhogoban. Te mohapurush somoy theke, tor ashirbade, dan rup hoite to bojora pelung. Onek punyo guri bata obab nei mor jibon. Nana prokar murti jemon iyo. Tomar elaka olode murti, oiye murti. Mor olode murti ya ayo, ei murti ya. Murti ya mora sunine, ara, olode te mor olode bola doi. Ki abo? Ei murti ya te bortomane oi age. Dinne panna pani no pare, pani no pare mor te ara, ta korone mare oi dige. Hobor guri anai hoi no parongor. Te aniye hoda bata buji, mui nije bhikkhu loi soron loi, mui nije age mui dilung. Hitte dilung? Osuh Buddho bhikkhu de pare. Bhikkhu sama osuh ole, mui nije age age no age. Thik age, age no age, deke age ba. Hoda hoda, bhikkhu sama age age. Hintu pura kiri lege lu, tai ashirbad moitri bani bani yo, hoda hoi no pare, eta hoda pari no pare. Bortomane doctor oiyo, 15 din dhori te moribo, mui to biya ekdine prarthona guri, ei Bishnupriya, hojoli, ai kaw oi, eto boro soba, uttor dino je ikko apode pare, automatic. Boro, koini oi kine, aro koini oi dini, koini oi dini oba dini, oba dini kori, bai bai. Tahole obo mote, ini ki tomar obo mote, ami gori bone hoi. Majhor sudu tui ye kata, sudu mo tui ye kata. Se karone olode tumi tini, idu tomar tike idu. Jemon, tar mane kori hojun, ei jabo, bono mote, uro je nari dunyon, ei tomar mote tara agon, bono mote dhonisto layo. Ar mile mote ni agon, mile dinare jebe lagi. Hade, ei, tara dunyon, bono mote hoda ubore atti. Sob bono mote ubore, olode, gene helo, ogene no rakko. Dukko judi, sukko judi sao, santi judi sao, bono mote dinbar chesta goro. Hoda nijore dinbar chesta goro. Nijore dinle bono mote dinle, bono mote dinle, tomar ontor moddhe Buddho dhormo mat puri dibo, tahole tumi santi hoi tumi te paribe. Se karone olode tumi sao, ei je ekta boro manuj, ekkone je bhante ekkan hoda hoi thaki, Buddho to tumi hi peba? Tumi nirbichar noi Buddho siyan. Buddho nirbichar thakto noi. Buddho olode nirbichar manosik thakto. He hi hoi thakto noi. Buddho nirbichar engineer noi. Buddho nirbichar ekko krishok noi. Buddho nirbichar ekko bonik ba bebsayi noi. Ekkai noi. Tobu kintu Buddho hoide gele, moddho chitto sojosi, somaj gele, daktor sikke bepar, boiddo sikke bepar, krishok, krishi sikke bepar, bebsa sikke bepar, ar tumi lega pora sikke, nari purush, joto ekkan somajore, ei manob sikke hoide, goda goda ki, jora bornona hoide, jora bornona sikke bepar, bekkani bepar. Tahole Buddhore daktor oi paro, no bujini, boiddo oi paro, kintu Buddho asol koi daktor noi. Asol krishok noi, kintu sikkani bepar. Boiddo, mui daktor boiddo, sikkani bepar. Ubar sikke onek manuj, ekkan nijore ekkan dharona guri. Rubottun bak henoinei nana kormo bibhinno dhoronor gora ye manuj. Jidukko bhagwan tara toyon, orthat 10 bojor, 18 bojor dhori. Suni beda bhagwan manuj no bokke. Kompokke toyon tara. Onek age ami, eh? Tahole, ide kore soy ho. Tahole mui ekkan sikke ni. Te tomare hoibo, ei je bidde moddhe mui rukkuan, corona virus. Ei virus ei tomare mui bhagwan oye, mui bhagwan kompokke 700 ugure manuj ikko, dole nijor gotte ekka tumi thoba ekku. Sotte nijor gotte ekka tumi dole ma thoba, siyo, siyo. Ai gele ba, ekka bina ba, saban nedi, ekka saban di ulo je, ba to bina. Tumar nedi gele. Ei siyo. Siyo sumile pai na. Corona virus je. Rugi mane, bina ki mori, ana ni kame gele ba no ki. Aro kidi, gu, sumile hotte na kaya pano na, thik gori na lugi. Tahole, tara tara kun dei, horo kun dei, tara hi bolate, daktore jore na na hoi ni. Ami daktore jore na hoi, sile hore hoi na, ami kan dikke hoi. Sudo basi kore na kan dikke hoi na, practical mane gorom pani diyo. Gorom pani dile aro hai hoi, hai hoi, hai hoi. Gorom pani bolte phule bo. Boro boro puro, eta hoi hoi, aro ekka aro pani pore hoi, aro mane aro diya. Ai hoi, nore aro hoi, mane no, hoi hoi hoi. Buro pani hoi hoi hoi. Gorom pani diyo. Ini gorom pani pore. Ini na, pani hoi. Ek kola laba, 14 jana hoi, ar dine rukka hoi. Bhumi baba, sare kola moddhe ek kola hoi jikela. Tarpore kola bhagwan ses. Bhagwan to ame. Ei, tarpore hoi ba, ses kola moddhe, mul hoi ar ki, ar jar akon diye, ar akon diye, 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 diye. Suor bhagwan, bohut baba, le baba, le baba, ar, ar, diye na, diye baba, diye, ua. Eta akon diye, se akon diye, diye baba. Mata hoi, hoi, mon, ata, tene deke koro. hoye na, mui ja hoyo, gana hoda hoye na, te, nile nile. Puro to bortomane ekka oi, puro ekka oi. Bhante binoy binoy hoda, puro bortomane hono no hoye na. Oyo, ekka hi na hoda hoye de. Duni manuj na hoda, ta oi na hoda. Ei, binoy binoy, boro boro hoda hoye, sob hoda hoye na, binoy hoda, ta hoda hoye na, binoy hoda hoye na, siyan ta hoda hoye na, tui ta hoda hoye na. Proshno hoye na, hoye na. Je hoda ni mane mone hoye na, ek diye jai. Ekkore Buddho hoda hoye, siyo na ko mara puja na ko je, siya na ko hoye, ei to hoda hoye na ni ke na. Na hoye na, ko hoye. Siya na ko hoye, ekmatro modhu. Modhu dile ni santi ede, ekmatro se. Ei modhu hoye ekmatro ayo. Je hoda hoye, tui na hoye, modhu ya hoye. Tahole modhu mung gori fele, ek number modhu, modhu mung. Ei nije pare hati sundor gori modhu hona hobe na. Se nije pare hati, hati hoile hobe na. Se hono hati hoile hobe na. Nije pare. Se hati modhu na. Ek number modhu, bebohar gotte kintu obossoi tumi hono na. Kena se hono tumi ho. Boro mane hi hoi gelo? Te amare bisi elo. Ami jingilo, Bonobhante pore somaj moddhe bojeye hoide, jirukko mane pore Bonobhante ekkan, bekkune je magor hoye dego, oni magor hoye. Te magor hoye na, te magor hoye ekkan, ekkan diya, ei manuchchun. O, joto moddhe dukko agon, tarare santi diye nei, ghor pele santi nei, bagan pele santi nei, dukko hoile santi nei, bepar banijjo santi hoile santi nei. Hono Bonobhante ke aro santi di pare ne, Bonobhante ke ekkan abar nei. Bonobhante santi di paribo. Berai niye hoda hoda di hoda ayo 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 ayo. Mui no mani ha. Mui se mui Bonobhante aro santi di paribo. Sara to ayo ayo. Hiya. Bonobhante hobore dibo, hobore ke jodi bujini, Bonobhante gom manuj, gom manuj, manuj mane te ayo, te ko kiya hoba. Hobore te Bonobhante bichar gorinei, sugon giri gam mare de. Tar moddhe je ma, je lole tuo ho, se ama goribo, je lole tuo ho, se giri dibo. Tai jodi bichar gore, ei Bonobhante bolte de mukto hobe. Karon Buddho, Somokkon Buddho ni, Buddho ni no, mono kare mare somo mare ni hore, dhatu ke ni, dhatu, sri samari bhogwa, Suromala, Apiti Maruti, Namakuto Maruti, Devakuto Vinaya, Nirvatu Raki, ei Devakuto Raki, Chintamani Raki, Wai Bhikkhu Raki, ei Maruti, Raki, Re, sai ko hote hoye hote, te hote hoye hote Buddho, Buddho. Karon te hote Buddho bitte no hore, hoda na mane. Te sai ko hote Buddho Buddho hoye, se hote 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 Buddho mane Buddho hoye, sai ko hote hote. Tale te hote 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 ekmatro hote Buddho kani Buddho hoye. Se karone tumi tomar ecche je hoyto mo, ei, kole dage bidi gori na koro, ei, tumi to bortomane upolobdhi gori no paro, ei hobor sunno, TV hobor sunno, mobile hobor, maje sunno, kintu tumi to upolobdhi gori no paro. Jemon tumi ami, bekkune matrigorbo elo, matrigorbo elo ne, jehetu mon nei, jara ekka hobor diye agon, onek kichu likhi ekku liyo. Sobar moddhe ba aro moddhe agon. Jara moddhe agon, aro moddhe agon, dukko aro moddhe. Ami jodi tai jodi dukko hoye, ei to segi hoye hoye, tumi ami, tumi ami hara dukko mone hara jodi hoye, ki dukko? Mothor ma, koma koro no. Ei to dego, ei to limo dego, kono jodi hoye. Kintu ki dukko? Goro dukko, tomar upolobdhi no. Ei bortoman dinot dukko tomar hoda, ba thai ete dukko hoda. Hintu ei mile thai hoda upolobdhi no tomattun. Upolobdhi no bile tomattun dukko ete ero, sanari gorinei. Jemon hindi, tomar loi amar ekkan hoda mila oibo, ekka oibo. Tomar konti man amar ekkan mila oibo. Iyo, den duniya tomar mila oibo, sari ada kono hoda amar. Tara bolu, sambotti gori, ate ba amar lai, ate pare. Tumi gori ni aro kono dile dua. Mo ama tumi di na, eko aro dile dua, to koman. Soito kono ne ko ba ni ha, ara tumi di ek dua ke mo ko. Ka ka ba ko ni le ko ta ni. Karon abar ni ko. mono bagan si, karone tumi tumi to, ei dukke mile moro, hobo ekkan aja, oi, ecchu, ei je tomar moddhe, tomar je hoilo mo, sara biddur moddhe ekkan je age age mono biddur noi, age age gorana ekkan bondo oi jebo. Jodi jodi bana age tobo, jodi bana age tobo. Ei je hoda amar mono nei, ei je gosi roho gori utti, ei real level ekkan niye roho. Oi, ei je, Bhagavad Gita, Sutra holo. E hoda kiyani hobani, e hoda kiyani hobani. Karon siya, ikkini je mo mane, heyo kiyo tole hobani hobani hoi. Je mo ka heyo hobani hobani hoi. Suji hoi hoi. Bek kuna kana hole. Hoda hoda diyo hoda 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 ekka thani hoda hoda hoda. Te ekka hoda ekka hoda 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 hoda. Te dukko pai na hoda, te hoda hoda ekka thani hoda. Hoda na hoda. Hoda hoda hoda. Te dukko pai na hoda hoda hoda. Te dukko pai na hoda hoda ekka thani hoda hoda ekka thani hoda. Sei hoda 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 ekka thani hoda hoda ekka hoda hoda. Te hoda hoda hoda. Te hoda hoda hoda. Ha, ami ni hoda. Ikka, fire hoda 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 hoda. Mane iben boro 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 boro, ja boro boro boro. Hana hana boro ekkan murti honiya no bora. Iye boro boro ekkan boro mare boro mane ekkan boro de. Te boro boro rupo mano, boro boro sana mane. Eto amati jana mane, ike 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 ike. Sai yen more boro boro mare eto je sai rupi no ai. Ekka kotha eto tara dile dewa, kotha dile, siye sai rupi no ai. Iye ekka kotha ekka. Niyom kanun olode, e ani gurinei bondo guri, ar current igun current no dibo, se ekkan dole oi. Ar ekkan hoda tomare upoma dibo, sudu corona virus ekkan hoda noi. Je hono pora, pora hoide, pora, pora hoide, ar pora age, je hono bi gulo hoide, tumi bortoman je corona, je tomar kache corona tumi gele, ekkan hoda hoide, bortoman labo, nije buji paro. Heno gurinei thik guri thana pora na, ala pora pora guri thana pora. Karon, heno guri thana pora guri thana pora na. Kai te kai na, kai na, kai do, na pora pora na na guri guri. Pora pora na na guri. Ta guri, ma guri heno guri thana pora guri na pora. Tomar boro boro hani ele tomar boro, tomar boro hani ele tomar. Tomar mok si boro ek tomar boro. Na, aro boro na. Ek iye, tomar boro je dunyo. Amar boro boro je dunyo na hobo, ene na boro tumi. No bani ek boro na, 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 boro je. Tumi to boro boro to. Abar bebohar gom dikke guri boro boro. Tale santi ne boro boro na ki, ei jara moddhe ekku Ero yo, somoi somoi rinta, somoi somoi rinta, hintu ekku no nigilo. No nigilo, ani ta kolle. Ang gotte, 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 angul ani hoilo, ei angul ani hoilo. Dine ani hoilo. Mane, mane, yo, hatan, sora, hatan, jora gotte. Are mane, yo, bolle, yo, gare ni kina, boi ar. Hatan, hati, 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 ei angul ani hoilo. Ta hoine pani diye. Ta ham more. Dibi dibi diye na, ta ham more ekko tu. Ham more pani ko na. Video mode de ko. Ha pani ya ta ham more diye. Video mode. Ta hole de ko. More ni. Ta tin de ko. Je ko na ko di ta no ki. Bhikkhu songho committee torokkani kai gora denne, to kiyo mani unnoti no oi. Tumi to koi koi je kai, kai gora ni mala denne. Matra bisa, dai tumar bile mari eta, bibhinno somosya karone tara sommukhin oi pare. Tara din oi. Bhikkhu mare bile tara mala, tara eta singara na, ke gora na, eta suno tara bari age. Bari amare oi hotele, ede ki diya, kunde ki diya, tara singara na bile paro. Hiro ko degiya. Diye mo na ba buli ba ko sana. Jara ko ha ko buli. Ba, sini de ba de. Kundu ya ko. Sana ko ta ko ba yu, rumo ko ba yu. Mo ana ko ide ba ko. Karo, buli ba, ei ko na ba de, boli boli. Sini de ma, hono hono video mote matro 10,000 koti na kinte paro. 10,000 koti. 1000 bar bar hote ma. Ontoto 10,000 koti. Hono na. Jal mobile di nang lagi ha. Sare kiyo bole sare kormo hokka dole di man mara na kene di. Sare ke lage 10,000 koti tenga kinte pare. Ar sare jodi dusiro to sare suti lagi aro. 10,000 koti tenga puro mile ni aro. Kotha puro hole da. Shanti hole. Boro hole kai ni diya. Hono na se maramari gorailo, ei boyosot. Tara kibabe mile jai? Ei sinta gorana, ei sinta sama. Je hono na je hono je sinta gorana, tara kibabe mile jai? Boham guri boham. Ekku guri ami nei, sama. Hena ora dei, e puron no hobe, he je puron no hobe. E dega hobe. E ni mo সংস্কার, ei kene dega? Ekkan hoda no hobe, hoda no hobe, more de bani. Hoda no hobe, hoda. Koi hoda kina dire, ami de hobe, hoda no. Ei kene dega na? Hara khan ekkan hoda hoile hoda hoda hoda. Tui hara khan ekkan hoda hoda. Nile na? Nile. Iyan nile hoide. Hara khan nile na. Te ta karon nile. Apa? Te apa hoda hoda hoda. No hoda hoda. Ei olpo dusilota ar susilota. Bhogoban bijoy goro, sotto dhormo mani paro. Mahapurush sotpurusho hodagani tui buji paro, ar guno tui degor. Mahapurush bijoy no gori, norok bijoy no gor, norok jebate kormo gocche, se tui no degor. Ontor se ontor degona. Byaktigoto ontor degona loi, ei ta obostha harap, oibo, ei mui je bibhinno mile mile mui porichoy gori, mui degong, mui degong, degong. Aro agede, mui agede, mui no agede, mui no agede, mui agede. Udi esa jodi ekkena Buddho mondir, hi hobe, bor guri mondir, mondir ma eka tanotte. Ekko jodi mile hutti hone, morot hutti hone, ekkan te age hi hone, to kan jodi mile to mile to marette. Tiru tiru, moridi moridi, godu sudu tor preme, amari to egiya digan sudu tor name, nari o bedo, bondhu tui bujile keno, nari o bedo, o bondhu tui bujile keno, o ta nari o bedo name, mor ki hobo na, bondhu to, pani pano, ei nari o bedo, bondhu tui bujile keno. Ei je hotte, manjo karon, tar karon, manjo karon, manjo, ei puro, tar puro manjo diye, manjo, keno ba, tui kano kor. Tahole, nijor karon matro diye, je nijor karon matro, kaya paro. Kaya paro. Kaya paro, nijor karon matro diye, diye no paribo. Ei je karone, ei dukko bata achi, nijor karon matro. Guro pani dule mara, de, de, mon mara, yo mon mara. Guri mara, mon mara, yo mon mara. Ei je nijor karon matro, nijor paro. Kintu paro ni, tumi seba. Prithibir moddhe ei je kumar gyan buli, 57 koti, 57 koti tola, ekko hakor jari ede noi, diamond hakor, 57 koti tola, bejjo, side prithibir moddhe uttom mani hakor, nebo, nebo, tara tara keba. Kaje, sik kule ekko diamond hakor hole na prithibir moddhe ekmatro ekko sot arono puja hole, bortomane puja hole manuj nei, Raja shokti hok, othoba Buddho shokti hok, sibe ora prithibi purbo sombondhito na oi. Karon ei je America je ei khomota age, khomota age, ta ek khomota age, ta America bole dilo, ta bidire na oi. Sini 154 koti manuj, sini noi. Ar pore manuj 175 koti manuj. Tahole ek hoda, Krishna iya hoda loi, ek koti puro hoye hoda. Ha, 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 iya hoda. Tahole na hoda. Tahole puro puro hoye, ekkan taru dua, ekkan taru dua. Ekkan ke dui moddhe, akhana jone, hoda puro puro hoye. Hoda te nai Buddho sunile jodi, no sunile, tahole sibe alada rokom aro oi. Jemon Buddho, hare pani pani eyo, eh? Buddho hare jere tui, hare pani jere tui Buddho. Ei je raga tu, kuo tu, nego tu, ji tu, ei je Sorgo jebade, sorgo tu, bekkani tun Buddho duare dile dile, tun tuni mate hoye Buddho. Sene se hoda nei, obossoi. Sorgo upoma, sorgo rubo thakur gore, ei gore ekkan, ar Buddho na hoye hoda. Te bhagwan ei hoda hoye, bani ene, bani mane da. Bhagwan na hoye, osuri hoda hoye, hoda hoye, hoda, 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 hoda. Jara bijedi Bhogoban hoda hoda hoye, no hoye. Bhante, lokki se ogyan, ogyan karone dukko pai. Hi ham golle, siyan ton hoda, ekmatro tara tara upolobdhi gori paribe, oi, ei ekko bisoy one karone. Ei karone jene, hi tui aro, kon mile hoda, nari hoda, tui bujile keno? Iye mo santi keno, tui keno? Mo santi keno, tui keno? Jara nari hoda, tara bujile, nari hoda, di dole ne ayo, bhante. Ate ko ma e ke ma ko di ko kan de. Jiya te ma ko ayo. An ma ko di ko kan de. Ma je ko an ma ko. E na ko te ni ke ko ka ko te ku do a. A, a ko a. A ko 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 ma ko. A ko ko a ko. Oche, aro na ko ma ko ya. E, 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 ko ko. Siyo nu lo ai ma le ba. Gu nu lo ai ma. Wa ma le ka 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 ko na ko le e ko ko ya. E, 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 ai ka ni ko ko ya. E, e. Uyo, uyo, uyo. E, ka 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 ni. Sa ne ko ka ni ma. E, e, ko ko ma ni. Ka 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 le ka ka le. Ka ka ko ma. Ka ko le ka mo ka ko ko le. E, ne ka le ka. Ei, sini aro hono hono ba, ei, ina daro. Ei, jeni guri diyo motarani, ei je Komolendu hoite omuk tomuk manuj, ei elaka, ei je dukko manuj ekku, gori to bai ko nao. Amar Hawaluri, Rangamatti, Sorokkara, Deginala, bibhinno tara tun amare, hoto boro hoto tare ago. Joto boro mandona dibo, joto boro diyo diyo, je tumi ami hono. Hano, ekkere to moto ekko dire aro mui dui na hote beduno. Mui na hote beduno, na ka dui mui ko. Ekko na beduno. Na ekko na be. E ha le ha. An an ha le. Ko dire aro na ne ko. Ya. Mo ka ye ha. Si mo ka ye ha. Ba lo ka ye ha. Pura ka ma ko ko. Ko ya ni na ye ko ko. Ni le ko ka. Tu na ye ko ko. Ko na ye ko ko yo. An ka ni na yo. Ma ke yo ko ma ko la ko. Tingani kobor loi rabi loi se hoda ba, ore more palan koro toma. Jahangir ke hobo, Ronjit ke hobo, tinga loi loi pani na hobo eta, se hobo. Kora hobo, se hobo, age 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 hobo. Ei hobo, ei lo ke ba ta ko ba le lo. Hobo, ei lo ha lo ke ba le hobo. Mulu ke hobo ba. Jemon lage, joruri abo. Sadhana mone aro. Ekka tumi aro hoda begi mano. Hoda be, hoda bo, hoda ba, hoda bo. Iya, tumi aro mano. Tumi aro mano. Tumi aro mano. Hoda hoda ai guri thai. Ami mor ekka milon thai. Hoda mil thai. Ama hoda mil thai. Hoda mil thai. Siyan ami guribe ekka guribo. Ami tumi ekka hoda. Karone kine tumi Dokke mile moro, ortho hotte degong, guru hobo haba, hono ekko hoba, ei, guru hobo haba, hotte, dhormo hobo tu, pap hoile bibo, hoi, bile bole na, bile hon tun noi. Ege tari, ege tari hoile bibo, tun tana beda na, ato hon age bande yo, de bayo, bande, bande bayo, dhormo hobo na, ar micche dhormo bana dukko, ar tini sotto dhormo bana olode, ar bocchore ami suk santi olode obhinota. Se karone kine tomare, ar pada dale belle tomare lagoi dinung hintu hoda, bocchore dhori dhori tomare je hoda hoi dinung, dukke mile moro. Bekku no pada na ye pada pada, dai to hoda, ui, ei, ui to pada, pada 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 pada. Adi, Pora pora guri bek moro, hat guri bek moro, bini guri moro. Ani bani ye to kan guri moro, guri moro, hat guri guri moro. Ek moro guri moro, ar moro guri moro. Ta mani diye da bini moro moro. Na na ini ini hat guri moro, ini ini hat guri moro, guri moro. Hale moro mani jamna, guri guri moro. Manje kan ne. Hara, kuchi gore na baba de, are, mu sora de, ko, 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 ma, mu gore de, mu gore na, ko, mu ma de, ni, de, ta ni gore de, ora, ora, mu, ko, ko, ma, guri ma, ora. Sa ne mu, ka, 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 mu, gore na, sa ne, ka, mu, gore na. Ta ni gore na. A, ka, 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 mu, gore na. Ko, ma, de, ko, ko, ni, ma, ora. Ar to ta ta ma to, mona ko ta gore, no, ora. Ka, ka, ko, na, ma, ora. Ko, gore. Tama te ko ma te te. Ei. Ego ami le apa te, aku ma te, ma te, boro ni le ko ni ne ko. Mi lo ka ne ko pa. Ko pa ni ko, ma le ko ni ni. Ko pa ni le ko ni. Ko pa ni ko ni le. Ko pa ni ko ni le. Aku a ko ne ko pa. E ko ma ni ni ko pa ni le ko ni le. Amade ko na ko na ko ni ko na ya na na ko na ko. Bo ni ko ko ni ko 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 ni. Ni ko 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 na ko na ko ni. E ni ko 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 ni. hiju hoda, ei no oye gurinei, tiri soro, bondona gocche gurinei, homa sojjo guri paribi. Ja hiju, ei sompotti eba, borbad obo, ayobo, hono punyo durgotona, no degede prani, degede prani hi, oboharon guri di no paribe. Aro nirogi eba, atide dol eba, dure eba, dure eba, dirgho ayu eba, rogo, iyelo, ora kono karone, buddhi, or, kusol, buddhi, kono tomar obab no thebo. Je buddhi thebo, se buddhi ani, kono tomar buddhi no goribe, nirore tumi buddhi no goribe. Je uttor thebo, gyan buddhi uttor thebo, inene, nijore upohar, porore upohar goribe. Ei je, se mane dega jai je ekmatro buddhi debota phole. Ei, man somman, man somman obab nei, obab nei. Jiyan thai, gom jinis. Siya, ei, 10 bhagor kompokke 7% puron obo, niman puron obo, ei boichitro dana punyo adi udi hoite hote. Poroborti somosto oborobongka, thana, siyen agebo, loma, siyen agebo, dena, siyen agebo, sana, siyen agebo, degana, siyen agebo. Ei boichitro punyo Mahabharot ekka joma obo, agele, Bhagavatar bidune, ye tumi ami, ekka mane, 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 ekka mane, ekka mane, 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 la, la, mane, ei jare obo. Ade, ei, ami ekka mane, soba obo, ami ekka mane, soba obo. Ei je mane, je mane, ekka mane, ei mane, mane, soba obo, tumi mane. Debana tumi debode, tumi je debana mojje debana tumi debana. Debana tumi debana tumi debana tumi debana. Jo age hulu, jo ama debana tumi debana. Pai boiya, tara debana tumi debana tumi debana tumi debana. Bujile tara, tumi debana tumi debana. Orthat, ei sukko shanti loi nirottor oi jai, ete alon tumi debana. Kenona, purokito para debana, jono para tumi debana. Debana tumi debana. Ei debana tumi debana, ei amar ei doniya dori, ei ar ekko obade tumi besi moni, ei puktugo ana, soba obade, purani, soba obade, obade ana, obade, ei je matro kare rake, dole, dale tumi dole, tumi dole, ei ki kore, obade dole, je aman dole, ar je to, Boline aro ekko aro, aro ekko nana gore tumi khub moitri bhabona lo, iya tumi aro ekko, sri bhagwan gori mata mani tumi aro ekko, mata, tin minute, atta 3 minute, 36 second karuna diye go, jiye yo bila ekko di diya, bila ore, ekko dine, ene ba dine, sat minute ekko dine go. Siyan jom sik noi, anya karana. Siyan jom sik noi, bila karana. Karana diya ekko, phun karana, ekko buli jom na, ta buli diya. Atta, 3 minute, 36 second karana diye. Emon ek dile pare. Tahole dile ki de? Amar mui iye. Sriti oba. Sriti shokti oba. Punyo amai tumi dile karana iye ta. Sriti age yo. Ei iye tara hoi diyo. Ar iye ki emo? Iye mane uru kora kora. Bhalo kon dile, iye oba dile. Karon iye karana diye. Mui iye, iye ta sriti oba. Sriti oba dile, oba. Ei, iyan obo, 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 ano, se ade udi paribe, iyan ado udi paribe, ade udi paribe, tai kine daro, bibhinno murti aro, ete te, koto siloba nari aro, siloba ete guru aro, guro guri aro, ete to mile to ete kore na aro, hintu, tara obo na kore. Onyo manje boji, bhante kora na kore, bhante kora na kore na, kora bukku. Ete manje bo, ta kore de, oi kore ta sibo manje de, no de. Te aye na mata tu. Te bole, "Sadhu bole, niye ita na na." Iyo, na, sadhu ana puro guri bane. Te mare te, te guri noi. Te aro hara ani ne guri. Te mukti no olo. Ar te ani guri na. Te guri, guri na mukti. Te ar te mukti no olo. E mane. Mukti ne guri ra, ra, re, re, mo, guri ra, guri ki ne, ta, wa, ra, re, ani, ani, re, ta, guri. Te, ra, re, ra, re, re, to. Ar guri ra, mukti ra, re, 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 to. Ide guri to. Bortomane ta ama guri se mane ki guri. Te computer te ma sikke, somaj sikke te pare, te yo te guri pare. Sikke sombhoboto ei somaj te amol pai pare te mile. Je ko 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 gele, ko sikke te si, le ama si, si ko ai. To te ko ai pare, kichu kichu kai ko te kai ko ko si, kai ni. Mile ho ko. Ek ko pai. Ei hara hara idu ulo, hara hara. Duja ta ekkana power karone nari dole. Nari obo, eh? Silver obo, nari obo nore, nari obo nore, nari obo nore, are, are obo, eh? Ei karone, ei nore tumi kohani tumi hiyo, eke taro. Amar ei kina ho, ei kine, ei gari gari ba, dukke mile moro, ei je protijogita loi, ei protijogita loi, nana prokar je durghotona, degi lagotte, bohut degi lagotte, ei somosto jinissu tumi bor mago, amar ei jibon proti moitri bhab utpotti hok, ei amar kaje doye baba, kaje amar sugi hobo, ei moitri kotha loi, ontor jodi moitri tumi tuli paro, tahole tumi sari lokko ontor rakhো, sahajjo sohojogita nebe, অশান্ত পৃথিবী, শান্ত হয়ে যাবো। নানা প্রকার দেবতা, মন্ত্র, ব্যবস্থা বাজায়, আর মানব উপদ্রব রক্ষা হয় না, অবশ্যই রক্ষা পাওয়া যাবো। কিন্তু মানব উপদ্রব রক্ষা হলে, দেবতা উপদ্রব রক্ষা হলে, তোমার শান্তি নয় বা, নিজেই যদি তুমি অনিত্য উপদ্রব যদি তুমি রক্ষা পাচ্ছে, অনিত্য আমরা যদি তুমি নিজে যদি তুমি রক্ষা না করো, এই দেবতা উপদ্রব শান্তি নয় বা, তার কথা দিয়ে বা, মরণ করে, আরো বা মরণে আরো করে বা, যাও। Ona te alu lo karani, ekdine je dile paro, suge jahate suge de paro, santi le de paro, dhormo apuni oi ekku, sotto dhormo apuni oi ekku, yo de kani de paro, sugi lo, ote gate, tumi jani sugi le paro na, ekka paro, goro gele, ja boli reke tumi, hojoli guri oi, loki oi paro na, ekka paro, e uta uta, noi oi, hebar tumi chesta goro, ar osikkiya tumi uccho sikkha lab goro, uccho sikkito oibar chesta goro, susikkito oibar chesta goro, uccho sikkha lab gorinei guri ore ore mori jaban doi. Te susikkito ole aro utto, uccho sikkito ole ore ni aro, aro sukhi oi, man somman oi, ore ore mori jeba. Tumi susikkito oi moro na pore, karon nana ei hodagulo tara hoi paron. Hintu susikkito tara hoi paribe, bortomane man somman, dhon sompotti, obhaboyo, mormo porede santi obo, susikkito byokti, hono hole se tara tara guroi no pan, tara uccho bongso, rajput, dhonikur, sreshti, ba sorgo, poredi, dukko mukti nirban porjonto tara jei paribe, sittun tara osubida. Ek dhoro, otit hoite bortomane, nana prokar niyom, jate sroddha age, jate samortho age, dan duo. Chitto ijebe guri, sima ho, ba bigyan modi chitto utpotti horo. Ei punyo phole jati madi, ei songsar, ei dej, onyo dej, biddur moddhe je sangadik gulo dega jai, ei je bekkani sando oi jokkon, ei debota, sari lokko debota, somajo rokka gurinei guri, jara sima diye, sima dana suru guri dilo, guri udo, gyan guri gyan mantu guri udo, ekta ekta rupani rupa, lega pora lega pora, sagori guri sagori, te je kormo hokkayo, poran bade ore, sei are are ora, dol guri guri udo, sei ore, kormosil dhormo, orthosil dhormo, somajo binoshon bhabona, guri pare ora gurutto, guri pare guri udi, yo hole tomar joy jukto lab oba, oi on, yo hole Krishna hole dito mari de, dega oba, judi no holo, mora mora no oba, morile karendi, ja hole dite mora no oba, se ne karon no oba, ja hole mora no oye, se je no oba, boro mori, aro mori, Michha mori, ita michha mori, morile harendi, poran sibere harendi. Jahate ei ma bap mona buji, Boiddho dhormo mona buji, Buddho dhormo mona buji, Bhikkhu dhormo mona buji, ena aro Buddho dhormo buji, sini mona buji ne, sure kache dhormo buji ne, jahate moron pore, se moron pore ne, manuje uccho bongshi, manob, debo debi, debo debi, oine, debo manob, utto, srestho, utto nigoline, poroborti, ja kichu ortho kam gora oye, se bekkani kam gora oye, otite ja kichu kam gora oye, bortomane ja gora oye, sei dukko obujo, bekkani kam gora oye, ei onitto trishna hoye, mon bhitore moitri buddho dorshon, dhormo ba, oine oine ekmatro trishna hoy, ei oine hoy, tumi jahate theke dukko mukti nirban ho, ei ashirbad dinei di, hodagan puri dilo, thakur.